Ansose nelitum kimra atomo, boche atomo, itum atomo. Labang ne pinu lo dei, anke labang ne pinu lo. Pini dak. Kardom Karbi Anglong and welcome to my YouTube channel Toro Hemtun Official. So pini abang nelitum hadi Harbong Pomni paleji. Dak ong hem abang lasi nangthan manan momo, thek momo bula lo. Angton manan lapu ne phi abang sigi sigi. Customer do manga chesik chesang mom de. Itum nang bo? Hemlangso. Pi kam lo? Biya. Harbong Pomni. Harbong Pomni. Lake dak ne phu lo. Hala ne phu asopo ne punu si pini dampo de. Ito neng lan bom kadokave ta. Chevek vang deng lo yo. Nanglitum le chevek pon ke. Lapu abang kleng sarpo lo, pen lapu abang klengdun lo. Nanglitum hem pen ke bor lo yo. Ingti hem an palepo. Samelangso. Ma arong pameng de, oh. Arong ke Bero. Oh, te nanglan, nanglan bom de nanglan ta. Lasi nelitum dambomlo. Kadokave atum aphan ta ansose nelitum kimra atomo, boche atomo, itum atomo along nangcherap kedunpo, ahirjume nangkedunpo pusi nelitum ta yo kebar ini. Okay, finally non dak nangle lo, pinu hem. Sekarang nanglan mo de, angkon nanglan no. Oh, non mang dak nangle rok kan jo, langreng jun to. Langreng man jun la. Oh, lapu abang neli punu lo de, pini dak kevang abang lo labang. Actor lo. Lang mekano. Nanglitum ta. Nangle lo labang sa lo. Ba kata biscuit lapen labang sang dolo. Lalo non sa jun ipo. Broiler lo. Isi ni pubong la. De, oi. Labang ne pinu lo de, anke labang ne pinu lo. Pini dak abang atum lo. Banyak yo handsome yo, pen puta ajem yo. Actress abang lo. Nengpi nengso chingki na lo. Lo pura hantung bom lang yo. Mang mela. Oh, non abang sop tang labang neng lo. Chihu chipu lapen kaprek kaprek son tang lo, non abang ke bong chehang deng lo. Sinang sana bakang man pripo, kanan bamu lalo. Oh, bong chehang bu putus si dang bom le. Bom le. Lapu. Lapu abang nelitum rong sor abang lo sop ta jo. Tang ton ban lo. Bom ta lo. Me sar atum, lok sar atum. Ejo barme ani, barme ata. Ili pu kecharju matang ke ajo ni ke pathik tang ya. Hi. Hi. Jodet, jodet aphi. Ejo. Abong thok ke ave tema. Abong chi. Ejo. Ong atum ne atum. Nangli tangdetpo. Mo chokchedet leledet pusita chethak nangkok apot. Ta mo chokche ke lele an ke chidia seroi na nangtum aphanta adia kadu aphan jahang. Ai, tema. Ong, ejo pita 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 apni, apni anta apni apni. Ejo, nelitum. Nangli mesar, pen nangli loksar atum. Ong aphan, ihu aphan. Arbung aphi nangkong ke. non ilitum chepadon tomo cheparap tomo. Ta tingki tanglo, chethan tanglo, lam chethan tanglo, lasi jo lam chedon tanglo, ki chedon tanglo, chu tanglo, chu tanglo, chu aphi tame, jo aphi tame. Aro abo ahormai nangchele tike ong atum. Jo. Lason kechepadon atomo cheparap atomo mo angdeng dolang, anghoi dolang, mo angdeng ahut ta kenang, anghoi ahut ta kenang lasi. Pedap, adap, pedap arni nelitum kevan ahor bong, ahor the. Si, pithe adak, pithe adak pen nanglitum arnam hai ta hang-etlo. Apotsi non ke nelitum ta arbung chepangnuji, arphe chepangnuji. Lasi laso ahor bong ahor the. Arbung chepon long puma. Arphe chepon long puma. Si laso ahormai ahor the si nangkeman nangkepeng. Kardom. Non abangke jat aron ta tanglaplo, cholaplo, junlaplo nelitum ta. Si non abangke hem chedam pulo, mane boha chepangno pulo. Si janet ma angton me nanglan bo choro parpiklo laso video along. Si mo ni kaprek nangchetong thuna. Neli laso video nang pitu bomji. Lalo. Lasi pini avideo abang lapu-an lo. Kadokave ta damsai kardom pajirlo. Bye.